Yeah, it's already now. People have been waiting, so like 15, 16. Are you seeing how many people are joining right now, or you don't see anything about the numbers of attendees? Bruno, Yes. do you see how many attendees joining, or you don't see anything? There are 32 people right now. Okay, cool. 皆さんおはようございます。こんばんは。夜のですね、日本時間の8時に始めますので、少々お待ちください。Can I just take pictures and I'm going to share on the Facebook right now? Oh, for sure. Yeah. 1, 2, 3. 皆さん、少々お待ちください。6時、ごめんなさい。夜の日本時間8時になったらレクチャーを開始したいと思います。もう少し人数が集まってから開始いたしますので、少々お待ちください。No, it's 50. Oh, it's climbing for sure. Yeah, we'll have some fun. Yeah. Yeah, I'll put music back up. And, Yes. Yeah, we'll have some fun. I like a cup. What did it say? It just says hug and kisses, and it's more. Nice. So you can ask them just to, since we're waiting, we got about 4 minutes left. So we can start. They're welcome to tell me from the chat. Just type on the chat where they're from. Where are they logging in from? What city are they in Japan? If they are in Japan. Okay. Just a hello from. Yes. 皆さん、こんばんは。ということで、そろそろレクチャー自体を始めたいと思うんですが、チャットの方に皆さんがどこから来ているのか、もしくはどこから来ているのか。Joe, man, you are up early. I have Joe from Louisiana here.
どこの都市から来ているのかということを書いてください look という at ふうに Tai. 言ってい Tai's ま my す。 Facebook friend. How are you, Tai? Oh, yeah? Yeah. 名古屋。Nagoya. Excellent. で、大分ですね。土屋先生、おはようございます。Folks from Osaka. Yeah, that's fantastic. You know, Osaka is one of my favorite cities in the world. I know, you told me that. Yeah. 大阪一番好きな都市ですということです。It's you know, one of the top 5 best meals of my life was in Osaka. 彼の食べた中で一番良かったご飯があったということですね。Yeah, it was just being by the river, having a beer and eating some octopus cakes. 川沿いのレストランでですね、たこ焼き、right? Do you remember the name of it? たこ焼き、オクトバスボールってタコのボールっていうんですか、たこ焼きを食べたのが今でも忘れられないということです。Oh, I see show from Sapporo. That's fantastic. We Kanagawa Prinsect, Dr. Kimura. That's fantastic. Fukuoka, yeah. Some colleagues from Hiroshima, from Tokyo. Oh, we got people from all over Japan. This is great. Mm-hmm. Welcome. It's almost 6 p.m. So once it's hit 6 p.m., I'm going to explain to you all of them about the Q&A, and we are going to get it started. Excellent. Kumamoto. Yeah, I've never been to Kumamoto. Maybe next time I go to Japan. Yeah, maybe next year, right? Oh yeah, for sure. もしかしたら来年日本に行って、講演が実現するかもしれないという話もあります。Saitama, yeah, we got a colleague here from Saitama, Japan. That's fantastic. Now it's hit 100. 皆さん、こんばんは。聞こえてますでしょうか、音声は。ということで、どんどん始めていきたいと思うんですが、今日はですね、CBCT のマスターコースということの第0回ですね。今回皆さんに無料でこのドクター・アズベドからレクチャーをしていただくような機会を得ることができました。ということでですね、今回はドクター・アゼベドに、レクチャーを2時間していただくわけなんですが、私が、通訳をしていくような形になります。で、質問等があればですね、極力お答えしていきたいと思いますので、Q&A の方に書いていただいて、私がチェックできる限りチェックをしていってですね、できる限り皆さんの質問に答えていきたいと思ってますので、どうぞよろしくお願いします。ということで、もう100名以上の方に参加いただいているんですが、徐々に皆さん参加いただけると思いますが、あとはですね、このビデオ録画等は控えいただきたく思いますので、どうぞよろしくお願いします。ご理解のほどよろしくお願いします。あとは、では、ドクター・アズベドの紹介をさせていただきたいんですが、彼はですね、私がまだレジデントの時に、AE でメインレクチャーを行っていまして、もうそれから6年間、AE の CBCT のですね、メインレクチャーを行っている、先生です。彼は歯科のですね、放射線専門医で、非常にですね、CBCT の分野ではもうトップを走る先生であります。そして、エンドドンティストだけではなくて、ジェネラルデンティストであったりとか、インプラントのペリオドンティストであったりとかっていうのを教育、もう全国で教育を、全米でですね、教育をしている先生で、フロリダ大学であったりとか、他の大学でも、このレジデントのクラスに呼ばれてですね、トップのコースをやるっていうことをやられている先生ですので、本当に全米でも本当にトップで、世界的にも非常に有名な先生ですので、こういった先生と少ない人数でセッションできるっていうのは非常に稀な機会であると私は思っています。はい。ということで、時間も限られていますので、早速始めていきたいと思います。So, Dr. Bruno, so let's get it started then. Yes. So, good morning to everybody that has logged in tonight with us, and then good evening to you guys in Japan, and good morning for those who are here in the U.S.
Yeah, let's 皆 get さん、 started. こんばんは。皆さん、アメリカにいる方はおはようございますけど、おはようございますですけども、日本にいる皆さん、どうもこのような機会に来てくださって本当にありがとうございます。Can you see it? Everything okay? Everything looks good, very good. Perfect. So I am very happy to be here with you this evening to lecture a little bit about imaging and to demonstrate some of the contents that we'll be discussing during our CBCT Master class that will start at the end of the month. And it will be this amazing online event and a huge opportunity for our colleagues in Japan to learn more about imaging and specifically about CBCT imaging. 今月末から始まる CBCT のマスターコースがあるんですが、それに向けてですね、今回はどのようなことが学べるのか、どのようなことを学んでいくのかということをここで少し紹介していきたいと思います。My name is Dr. Bruno Azevedo. I know we already did my introduction, but I'm very happy to be here with Dr. Kimura in Texas. And together we have prepared a very special lecture for you to show you a little bit more about imaging and try to educate you on some of the secrets related to 3D imaging in dentistry. 私の名前はドクター・ブルーノ・アズベロです。先ほど私の方から紹介があったと思うんですが、今回は私とドクター・ブルーノで2人でファカルティとしてこのマスターコースを運営していくんですが、非常にこのような機会を得て非常に嬉しく思っていますということですね。で、このような機会を用いて皆さんにこのイメージングですね、この画像というものをお伝えしたい、特にこの 3D の画像のことをお伝えしていきたいと思います。So it's really important to say that the number one priority when you are a dentist and you're trying to diagnose a case is not only to try to see what's in front of you, but try to see the invisible. I am a believer that if you see the invisible, you'll be able to do the impossible. 歯科医師として一番大事なものはですね、診断になってくると思うんですが、これ見えないものを見るというのが非常に大事になってくるわけですね。そして見えないものを見ることによって、この不可能がなくなってきます。And I'm also a believer that in order for you to be a good dentist, you have to be more than just train hands. You have to train your brain to recognize patterns because no matter how good your hands are, everything starts with the proper diagnosis. このいい歯科医師であるためにはですね、私はこの手を鍛える、腕を鍛えるだけではなくて、この頭も鍛えないといけないと信じています。それは、診断が非常に大切になってくることですね。Unfortunately, in dentistry, we are most of the time just using 2D imaging. And although 2D imaging is important, 私はですね、歯科でおいてですね、この 2D イメージング、二次元のイメージっていうのが非常にメインのストリームになっているんですが、それは非常に残念なことです。3D imaging carries way more information than two-dimensional images, and that is very helpful towards treatment planning and towards helping our patients. この 3D イメージングというのは、この 2D のイメージよりも非常に大きなデータがあります。情報があります。ですので、これは結果的に患者さんの、治療結果にも寄与しますし、我々の助けにもなるわけです。Particularly in the field of endodontics, where small fields of view, high-resolution scans are used, three-dimensional imaging has revolutionized the way we see and understand cases. 特に歯内療法領域においてはですね、これ非常にちっちゃなフィールドビューですね、FOV と、高い画素がありま、画像、解像度がありますので、このようなちっちゃな変化も、見ることができるようになりました。We are now living in an era where a two-dimensional imaging alone, it's not enough to diagnose and help treatment plan a case. 今の時代はですね、この 2D の画像だけではしっかりと治療計画を立てることができない時代になってきているわけですね。
because what you see from a 2D perspective 二次元で見ることができるものは、does not quite represent what the true three-dimensional aspect of the volume shows. 実際にこの3次元で見たときとは全く違うもの、実際のものとは全く違うものになっているからです。And in situations like this, where a canal looks straight on a 2D view, here we can clearly see that the same canal, it's actually very curved. And that can lead to problems during treatment. 二次元ではですね、まっすぐ見えた根幹でもですね、このように3次元で見てみるとかなりカーブがあって、実際に治療が非常に困難であるケースというものもあるわけです。So the literature is quite clear that three-dimensional imaging adds a lot of value to treatment plan. たくさんのですね、文献で言われているのは、この 3D のイメージング、3D の画像というものが治療計画をするにあたって非常に重要な、情報を占めているということが言われています。But the biggest challenge, it's not the technology or the application of the technology, is you. 最も大きな問題はですね、このテクノロジーをどのようにアプライしていくかではなくて、あなた自身にあるんです。How comfortable are you interpreting 3D images? 皆さん、この 3D のイメージを読影するのをどれだけ快適にできるでしょうか？どれだけ不都合なくできるでしょうか？ Because there are different components on the application of 3D imaging in dentistry. You have the pathology component, the skill set necessary to navigate the volume, and also the skill set necessary to acquire the volume. この 3D を見るときにはいくつかのコンポーネントがあって、特にこの病理学的なコンポーネントが非常に重要になってきますが、それはですね、どのような形でこの画像をナビゲートしていくかということも考えなければいけないわけです。So let's look at 3 different cases to demonstrate the importance of 3D imaging and how you have to retrain your brain to use more and more 3D imaging in your practice. では3つのケースを見ながらですね、この 3D イメージングの重要性ということを、お話していきたいと思います。特にあなたのオフィスでなぜ必要なのかということも分かっていただけると思います。In the United States, the vast majority of endo practices are now using cone-beam CT imaging on pretty much every single case. 多くのですね、このエンドのオフィス、アメリカではですね、この CBCT をすべてのケースで利用するようになってきています。And this is a case that will help prove my point. それがですね、この一つ目のケースで私の言っていることが分かっていただけると思います。So, if you have a patient that has pain on the right mandible, もし患者さんが来てですね、この右下の下顎の部分に痛みがあるという患者さんが来ています。associated to 245, she points at 245 as the tooth in question. 右下の5番をポインティング、指さしています。What do you think is happening to こ this こで何 patient? が起こっているでしょうか？何が痛みを催しているでしょうか？ Do you have a lesion, an apical lesion associated with 45? 混線病巣があるでしょうか？この5番ですね。Is this the mental foramen? もしくはこれは音外交でしょうか？ Is there resorption or 44 or 44? もしくはこの4番の歯根臼歯はあるでしょうか？ What is the best treatment plan for this patient? 治療計画をどのようにしていくのがベストでしょうか？皆さんどう考えますか？ Unfortunately, with two-dimensional imaging, all we are doing is guessing. 残念ながらこの2次元の X 線写真ではですね、もうゲスワークしかできないわけです。Because two-dimensional imaging does not give us all the information it's needed to correctly diagnose pathologies.
この病理学的な診断というものができるような情報がしっかりとこの2次元の X 線では得ることができないわけです。But the moment that we introduce 3D imaging to the treatment plan, 治療計画をするために 3D の、X 線を取ったときにはこのように見えてきます。the correct treatment plan becomes very evident since we have all the above when it comes to the region of the premolars. We have the lesion, we have resorption, and we also have the mental foramen. この CBCT を撮影することによって治療計画というものも非常にクリアになってきますよね。ここ見ていただくと歯根吸収が4番にあって5番のところにもあります。そして音外光もあるのがわかりますよね。But it also shows other parts that we were not paying attention, such as 46. この6番見ていなかったですが、ここを見ていただくと非常に病変があることがわかると思います。Where now you can see there is resorption, perforation, hypersegmentosis, and large lesions associated with the mesial and distal roots. 歯根吸収があってパーフォレーションもあります。そして病変ももちろんあって、近親根にはハイパーセメントーシスですね。というものがありますし、これに、続編するように、根線病変も見えて取れます。So this is the seen invisible component that I was referring to that makes you now a much better dentist because you now have better diagnosis. これがですね、私が先ほど言った見えなかったものを見るということで、これをすることによって歯科医師の皆さんがより、コンフォタブルに快適に治療計画ということをできるようになってくるわけです。Now, same region. Let's look at a male patient with pain on the right mandible. ケース2ですが、男性の患者さんで右下の痛みがある患者さんです、これも。A 2D panoramic radiograph will show you that he has a large lesion associated with 4-7 and a mesially impacted 4-8. 右下の7番と8番の部分がありますが、病変があって、7番はカリエスがあって、病変もあります。そして、半埋伏の状態のに近親傾斜した8番もあるわけですね。A periapical radiograph will show you that tooth 4-7, it's not restorable. 右下の7番は、このデンタル X 線写真から見ると、修復不可能にあるように見えます。So a good treatment plan for this patient would be extraction of 4-7 and extraction of 4-8. いい治療計画としてはですね、これを見る限りでは7番と8番の抜歯をするのがいい治療計画であると考えられるわけです。And perhaps we could even plan a dental implant for this region. そしてその後に、このデンタルインプラントですね、というものを7番のところに埋入することもできるでしょう。This is not a controversial treatment plan for this situation. これは全くですね、異論はないというか、コントロバーシャルなトリートメントプラン、治療計画ではないと思います。So can 3D image help me better treat this patient? では、このケースですね、3D イメージングがどのように治療計画を助けることができるでしょうか。As soon as we got the 3D scan, 3D スキャンを撮影すると、the treatment plan has not changed, but has helped me be a better surgeon. 治療計画自体は実は変わらないんですが、これを見ることによってより良い外科処置をできるようになります。The information that the lingual plate is resorbed tells me that this patient cannot postpone treatment because infection can now spread to the floor of the mouth. これを待つとですね、この口腔底の方に感染がいってしまいますので、できる限り早く治療した方がいい状態ということがわかるわけです。Also tells me the relationship of the tooth, the lesion to the mandibular canal. この歯自体とですね、病変、そして下顎管との位置関係も把握できます。Which allows me now to better plan this extraction from a safety perspective.
これを見ることによってどれだけ安全にですね、抜歯をすることができるかということも処置が変わってくるわけですね。When we observe the 4-8 tooth, 親知らずを見たときに、it seems that the extraction will be simple. 非常に簡単な抜歯であるように見えます。But when we look at the third molar from an axial perspective, アキシャルプレートからこの歯を見てみると、it's clear that it may not be as a simple extraction as we were planning. この二次元で見たものよりは非常にほど簡単な抜歯ではないことが分かってくるわけですね。And since I have to observe or read the whole volume, これ私すべてこのボリュームを見たんですが、読影しましたので、I also see that there is this calcification, lingual, to the molar area. さらにですね、これを見るとですね、この絶足の部分に、白い石灰化像が見えるのがわかると思います。There happens to be a sialolith. これはですね、唾石です。So by taking a small field of view, CBCT scan of the CBCT スキャンの area, ちっちゃな FOV のフィールドオブビューの CT スキャンを取ると、it helped me better treatment plan the patient, the case, 治療計画 and の help 役に立ちますし、 made me a better surgeon, そして非常にいい外科処置ができるようになります。and has fundamentally altered the treatment plan because now I have to add the fact that there is also pathology involved with the area. さらにはですね、より良い治療計画というものに変更する必要があるわけです。And when we look at the third case, 3つ目のを見てみましょ where the patient is feeling pain associated with the right mandible, う。右下の下顎の部分の痛みを感じていました。same area. Now, 同じ the エリアです。 2D component, it's not going to show me much, but the 3D will. 2次元ではですね、それほど大きなものが見えなかったんですが、3次元で見てみると非常にクリアになってきます。So it shows me where the mandibular canal is. 下顎管も見えます。The relationship of the tooth, the impacted tooth, showing here the resorption patterns 7番 associated with と impaction. この致死の部分も見えますし、この骨の吸収のパターンも見ることができます。Resorption within the tooth and a vertical fracture. 歯の中の歯根吸収と、垂直性の歯根破切があるのもわかります。And here's a vertical fracture. これが垂直性の歯根破切です。But how about is this all that it has to show on this particular scan? これだけでしょうか、皆さんがすべて見れるのは。There's always 他に何か見え different ますか？ things to learn when it comes to CBCT imaging, besides what CBCT is に just 関してはです obvious. ね、明らかに見えるもの、プラスアルファ何か見えるでしょうか。常にですね、この CBCT には何か見えてきます。And in order to show you that there is more about CBCT imaging than just the obvious, let me invite you to go on a bird safari with me, bird observation safari with me. 皆さんにですね、この CBCT 明らかなものだけでなくて、見えてないものを見るということも体感していただきたいと思います。そして皆さんとこの鳥のですね、鳥を見るサファリに一緒に行ってみたいと思います。Let's pretend that we are photographing birds together.
皆さん一緒に鳥を撮影していると思ってください。写真撮影していると思ってください。And I ask you to point your camera to a tree and take a photo of this beautiful exotic bird on the tree. 皆さんにですね、この木に止まっている非常に綺麗な鳥を撮ってくださいとお願いしたとしたらですね。Chances are that you will spot this beautiful bird on the tree. 多くの皆さんがですね、このような綺麗な鳥を撮影することでしょう。This bird is big, colorful, and has very distinct features and shapes. 大きくて非常に綺麗で、カラフルで非常にユニークな、形態を持っている鳥です。So this bird would be pretty easy for you to see on the tree. こういった鳥はですね、木に止まっていても非常に簡単に見つけることができますよね。Then I'll show you my photo of the bird. では次に私の写真を見せたいと思います。Here's my photo. これが私の写真です。Can you see it? 皆さん、鳥が見えますでしょうか？ Can you see the bird? 今見えますか？ It's not easy, is it? 簡単じゃないですよね。どうでしょうか？ Even more important, how many birds are there? 鳥何匹いますか？何匹見えますでしょうか？ Can you see at least one? 一匹、一羽は見えますでしょうか？ Yeah, now maybe. So the idea here is, yes, there is a bird. If you didn't see one, there was a bird that was camouflaging. And if you change the angle, you can now see the bird. 私が言いたいのはですね、鳥は一羽ここにいます。少しアングルを変えてみると明らかになってくるのがわかります。But the most important thing about observing this particular bird is this, is that what your brain does not know, your eyes cannot see. 最も大切なのは、この脳が識別していないものは目でも見ることができないということです。So it doesn't matter if you have the best CBCT scanner in the world or the best camera in the world. If your brain doesn't know how to see the subjects that you want to image, the hardware won't matter. 皆さんがですね、世界で一番良い CBCT、カメラを持っていたとしても、皆さんの脳細胞がこれを識別できなければ、この機械というものも台無しになってしまうわけです。So when we look at a case like this, again, another mandible, right mandible, where the patient has a lot of pain. 右下の6番ですね。下顎のところでは非常に大きな痛みがあります。If we take a combine CT scanner of this area, I want you to diagnose the case. 皆さんにぜひ診断していただきたいです。何が見えますか？ So it's pretty obvious that there is a large lesion associated with 4-6. There is extrusion of endodontic filling material. 右下の6番のところに非常に大きな病変があって、シーラーですね、が根幹口外から出ているのがわかると思います。これは非常に明らかです。There is the distal lingual canal that was not treated. 遠心絶足根幹の治療漏れ、見逃しがあります。And I believe that right now you're pretty happy with the diagnosis of this case. 皆さん、右下の下顎の部分が痛いということで、患者さんが来られたときに、これが見つかればですね、皆さん、満足して、しっかりと治療計画が立てられた、診断できたと思うことでしょう。But I just told you this, what the brain does not know, the eye cannot see. 先ほど言ったように、脳細胞が識別できないものは目も見えないということを先ほど言いましたよね。
I asked you a few minutes ago, how many birds are in this picture? 先ほど何羽の鳥がいるかということをお聞きしました。今何羽見えるでしょうか？ And you can ask them, how many birds do they see? They can even Um, type their answer on the chat. これチャットの方に皆さん何羽鳥がいるかということを書いていただいてもいいですか？ぜひ書いてみてください。何羽いるでしょうか？ゲスしてですね。1、2、 150. Somebody's ready 50. So everybody is still struggling. Yeah, 1 or 2. 1 or 2. 皆さん、見るのにかなり Excellent. So everybody's seeing different things. 3, 2, yes. 皆さん違うものを見えてますよね。So here is the thing. There is more than one bird on this picture. これ、1羽よりたくさんいるわけです。And here it is. That's the chick ここに見え right ますよ there. ね。So that's a baby bird. かわいい小鳥がいるのがわかります。So you have a large bird and a baby bird. And the baby bird was there since the first photo I showed you. 最初の写真からこのベイビーバード、小鳥は中にいました。So there are things that are staring right in front of you that if your brain doesn't know, your eyes will never see. 皆さん目の前にあったとしてもですね、それが脳細胞が認識していなければ、実際にはこれ識別することができないわけです。So with CBCT imaging, there's a lot that you see because it's obvious. コンビーム CT ではですね、明らかなものはもっと見えますし、But there is so much more that you don't see because your brain was never trained to recognize those patterns. ただし、これ見えてないものもたくさんあるわけです。なぜかというと、皆さんがそのような形でトレーニングを受けていないからなんです。So when I showed you this case, このケースを見せたときに、everybody saw this lesion here with the extruded endodontic filling material. 皆さん、この病変とこのシーラーが漏出しているのは見えたと思います。これは明らかです。It was like taking the photo of that big, colorful bird I showed you before. 最初に見せたような非常にカラフルな鳥を撮っているようなものですよね。Does anybody here see anything differently or any other pathologies of interest on this particular scan right now? 皆さん、これを見てですね、またチャットの方に他に病変があるでしょうか？皆さん、何か見えるでしょうか？チャットの方に書いてわかる方はチャットの方に書いていただいて、コメントしてください。もちろん間違っていても構いませんので、ぜひお願いします。They can type on the chat if they see anything. Yes. It says 29, 45, there's decay, the cat Okay. cavity. Assuming the furcation involvement of 31. Okay. Furcation involvement. Yeah, they're referring to this here, this guy. Yes, right? correct. Yes. Mhm. 35, there is furcation. There is the mist canal, distal lingual. Mhm. It's okay. And remember what I just said. You are trained to see the obvious. What I'm proposing to train you is to help you see the invisible. That's why it's important that you learn from radiologists like myself a systematic way to observe the CBCT scan. Because now I'm going to show you something very important. 私のようなですね、歯科 X 線放射線維から習うことはですね、これ明らかなものではなくて、皆さんが見えていないもの、インビジブルであるものを見せたいと思っています。So it was there the whole time, this particular finding. But since you're only paying attention to the tooth, you missed it. 皆さん、歯しか見えてこなかったと思うんですが、なので皆さんミスしていました。これ私が言いたかったのはこの部分なんです。Now you have this non-homogeneous finding
associated with the inferior border of the mandible. これ下顎骨の下のところにですね、少し等加像があるのがわかると思います。不等加像ですね。があるのがわかると思います。大きさは 13.72 ミリです。And it has 13 millimeters in diameter. 13ミリの、これ大きいですよね。かなり大きなダイアメーターの直径の不等加像があります。So is this an important finding? これは重要なファインディングでしょうか？所見でしょうか？ What do you do? これに関してどうするでしょうか？皆さんの治療計画どうしますか？ Does anybody know what this is? 皆さんこれ何だか知っていますか？もし知っている方いらっしゃったらチャットの方にコメントください。Or what is the normal? ではこれ通常状態何でしょうか？これノーマルでしょうか？そもそも。pattern for this area? この通常状態のパターンはどのような風に見えるでしょうか？所見はどのような状態でしょうか？ So you have here something on the inferior border of the mandible. I see here somebody typed submandibular gland, which would be your obvious choice, but it's not has nothing to do with the submandibular gland. 顎下腺だということももちろん場所的にはあるんですが、これは実は顎下腺ではないわけですね。What is interesting is this: when we train as dentists, one of the first things they teach us is to palpate for the lymph nodes underneath your mandible. 歯科医師になったときに、一つ習うことの一つとして、この下顎の部分のリンパ節を触知するということを習いますよね。But what they don't tell us is what a lymph node looks like and what is the maximum size of a lymph node. しかしながら、皆さんはどのようなのがリンパ節なのかということを習わないですし、どのようなサイズのリンパ節が通常のものかということもあまり習っていないわけです。So what we are seeing right now, it's an infarcted lymph node. これはね、リンパ節です。And just so you remember, any lymph node that's larger than 10 millimeters or 1 centimeter needs to be checked out because there is the potential for B malignancy. 10ミリ以上あるリンパ節というのは必ずですね、チェックしなければいけないです。それはなぜかというと、悪性の所見がある可能性があるからです。So in this case, this was actually metastasis coming from another location. これはですね、調べたところ、リンパ節の転移であることが分かりました。So in order for you to master CBCT imaging, CBCT をマスターするためには、I teach a methodology that talks about the 4 pillars of imaging. この4つのですね、イメージングのメソッド、方法ということをお伝えしています。And you need to master acquisition, data まず最初 correction, に、data navigation to get to data interpretation. アクイジション、どのような形でこの CBCT を撮影するのか、データを得るのか、そしてデータコレクションですね、データを正しく、コレクトしていくのか、そしてナビゲートして、どのような形で最終的に読影していくのか、インタープリテーションしていくのかということをお伝えしていきます。So during our acquisition part of the course, where I'm going to teach you what you need to know about from the acquisition component, マスターコースではこのアクイジション、どのような形でデータを採得するかということもお伝えしていきます。we'll discuss all those parameters and how they can influence the quality of your CBCT scan. メインコースではですね、このパラメーターですね、CBCT におけるこの画像の取得に関する一つ一つのファクターをチェックして説明をしていきます。We will also discuss the CBCT acquisition and the selection of fields of views. そしてマスターコースではどのようなフィールドオブビューを選択するべきなのか。And explain in detail that there are 3 types of fields of view. 3つのタイプの FOV、フィールドビューがあります。Larger fields of view where
we're going to image the whole craniofacial region. 大きな FOV はですね、すべて頭蓋骨の、頭蓋骨の、キャプチャーをする方法です。So this particular scan, it's used more when you're dealing with larger treatment plans that involves the TMJ, the airway, also craniofacial surgery, or even advanced implant planning. このフィールドビューはですね、どのようなケースに使うかというと、大きな治療計画を使うときですね、頭蓋骨の、処置であったりとか、軌道の、確認であったりとか、インプラントの処置をするときにも使うことはあります。The challenge with larger fields of view is that the resolution it's low due to the large voxel sizes. 大きなフィールドビューの場合にはですね、非常に大きなボクセルサイズになるので、解像度が下がってしまうわけです。Which has some undesirable effects on treatment planning, which is increases your liability from the amount of information that those volumes carry, increases your time from reading it, increases dose to the patient, but it also decreases resolution. この医者、読影する側の責任も増しますし、医療的な責任も増しますし、時間もかかります。そしてドーズも上がると。それに反して解像度は下がっていくわけです。So when we open a larger field of view, and I'm going to show you a live case here, we're going to see it together. 皆さんと一緒に見ていきたいと思うんですが、これ大きなフィールドビューのケースです。It's just loading. There we go. So a larger field of view, we are going to lose a lot of detail associated with the case. これを撮影することによって、非常に細かい部分の識別というのが難しくなるわけです。As you can see, there's a lot of information that the 3D rendering itself can show us. この 3D 再構築をするだけでも非常に大きなたくさんの情報があることがわかりますよね。And chances are that as a dentist, you're going to focus where you want to place the implants here, where the guides are showing you. インプラントを埋入したい場合にはですね、このようなところもしっかりと見えてくるわけです。皆さん、ここを見ますよね。So you will adjust for parallax, and you will look at the bony area and see what's happening with the bone trabeculation so you can plan your implant properly. 骨質等を見てですね、どのような形のボーンなのか、骨形態を見てインプラントのプランニングをすることができるわけですね。But this is not how you should use 3D image. しかしながら、このやり方というのは本来ですね、3D イメージを読影する方法ではないわけです。Before we can treatment plan the implants, インプラント本来の目的をやる前にですね、you must clear the data, meaning you must know if this patient is actually ready to receive implants, and there are not other more important findings associated with it. まずインプラントをする前に、この患者さん自体がインプラントをすることにの準備ができているか、他に重要な所見がないかということを確認しておく必要があるわけです。And on this particular case, このケースにおいては、this patient had a fungal infection right at the edge of the volume. ここの部分、鼻腔のところに感染があるのがわかると思います。That was missed by the dentist that took the scan. CT スキャンを取った歯科医師では読影確認することができなかった部分です。And this case became a lawsuit in the United States. このケースはですね、最終的にアメリカで訴訟になったケースです。Because later, this fungal infection invaded the patient's orbit. この感染はですね、最終的に眼科の方まで進展してしまったということで訴訟になったわけです。
and the information was present on the CT scan, and the dentist did not see it. CT スキャンでは非常に明瞭に見えていたにもかかわらず、歯科医師は気づかなかったわけです。So every time that you read a scan, specifically if it is a large field of view, fight the urgency to look at the area of interest and make sure that you clear the data. 特にですね、この大きなボリュームを撮影するときには皆さんが気をつけなければいけないのは、あなたが見たいところだけを見るわけではなくて、広い範囲でしっかりとこの違う所見がないかということも確認する必要があるわけです。Nowadays, what I see being used a lot here in the United States, it's what's called the median field of view, typically volumes that are 8 by 8 or 10 by 10. 最近はですね、このアメリカではこの8 by 10とかもしくは8 by 8ですね、というミディアムのサイズのフィールドビューを使うことが多くなってきています。The advantage now of those medium fields of view is that you have higher resolution because you have a higher concentration of voxels associated with them. ミディアムですね、中程度のフィールドビューを使うことによって、ここの部分の解像というものが先ほどの大きなものに比べると良くなってくるわけです。それはボクセルがちっちゃいからですね。Which allows us to see これを見ることによって、again, another case for implants インプラン for ト the のケース mandible. が下顎骨なんですね。But as we navigate the volume and we clear the data, just like I was explaining, we don't come here and start looking at the areas for the dental implants right away. We have to clear the data. インプラントの部分を最初に見るわけではなくて、他に所見がないかということを先に見る必要、クリアにする必要があるわけです。Right away, you'll notice that the number 445 has a lesion. これは左下の5番のところにリージョンがあるのがすぐにわかります。混線病変ですね。And there is pain upon percussion. 打診痛があって。And the question becomes, is this tooth fractured or not? これは歯自体が歯根発切を起こしているのかどうかということが議論される必要があるんです。Right now, I won't tell you if this tooth is fractured or not. I will teach you this later in this presentation. But I'll keep 今は this ですね、 right here. 歯根発切しているかどうかという答えは言いませんが、後ほど説明していきたいと思います。皆さんどうでしょうか？どう思いますか？ And last but not least, you have the small fields of view. そ Where して you 最 have 後になり high ますが、 resolution scans 最もちっちゃな associated with the 頭部 dentition がありま area. す。 And 非 this 常に should 解 be 像度が used 高いわけです。 pretty much every time you have problems within the dentition area. 歯がに問題があるときにはですね、このちっちゃなフィールドビューを使うことが非常に多いわけです。Specifically because you will have a lot of information associated with the scan. これを取ることによって非常に小さなボクセルサイズになりますので、情報量が非常に多いわけです。And you have to be very careful as you observe this. I should go this way. これを見ると And 非常に observe the 注意しなければい information けないで related す。 to the dentition. Observe the information between the dentition and the surrounding anatomy, in this case, the mandibular canal. 歯を見て、そしてその周囲にある組織ですね、化学管等も見ていく必要があるわけです。And here is the relationship of the mandibular canal with the roots of that particular first molar that 化 has 学管 the, と第一、 they're 第九 also 子の根部の関係です。これもですね、 But what is- 非常に強い湾曲がありますよね。 but what is important here, it's also to evaluate now the tooth from a
what I call a microradiology perspective, meaning that we're going to look for very fine detail within the tooth. And now we can see that that tooth, unfortunately, also has internal resorption. 残念ながらこの歯はですね、マイクロラディオロジーという言い方をしますが、ものすごくちっちゃくしてですね、可読へしていくと、歯根内部吸収があるのもわかるわけです。So when we observe the three types of volume, it's clear that we should stay with the smaller fields of view as possible because of resolution. We have 64 times more information within one voxel on a smaller field of view than within a larger field of view. 歯科医療の世界ではですね、できる限りこのちっちゃなボクセルサイズ、ちっちゃなフィールドビューで、処置を、撮影をしていくのが勧められます。なぜかというと、情報量が64倍多いということがわかる、からですね。So remember, the larger the fields of view, the more liability, time consuming to read it, the more dose for the patient, but also you're going to lose resolution. And you're going to have problems trying to do this fine detail report or fine radiology report on those very important areas of the dentition. フィールドビューを上げることによって、ドーズも上がりますし、ライアビリティも上がりますし、タイムも時間もかかる。さらに、レゾリューションが逆に下がってしまうというものなので、このちっちゃなフィールドビューをすることによって、それが逆になるわけですね。Where if you stay with its smaller volumes, you're going to have less liability, less time to read, less dose, but you're also going to increase resolution. そうですね。ちっちゃなフィールドビューであると、責任も減りますし、時間も減りますし、ドーズも減る。さらには、このレゾリューション、解像度が上がっていくことがわかるわけです。Now, another important component associated with the four pillars of imaging are the parameters and what parameters do to your image quality. Ask yourself, do you have a consistent database in your practice with your image quality, or you have image qualities that are sometimes very good, sometimes not so good? 皆さん、ご自身のプラクティス、オフィスでどのような形で、この CBCT というのを読影しているでしょうか、撮影しているでしょうか。皆さん、パラメータ、ある一定のもので設営しているでしょうか。この撮影したものが常にいいクオリティで出てきているでしょうか。皆さん、ちょっと自分自身に聞いてみてください。Each one of those topics will influence your image quality. すべてのファクターがこのイメージのクオリティ質というものを左右しています。So it's not because you have a small volume, high resolution capability that you will actually have high resolution associated with your scan. このちっちゃなフィールドビューを撮影することによって、より高い解像度が出てきているということだけではないわけです。So it's important to adjust all your acquisition parameters to maximize image quality, not only just the voxel size. 撮影するときにはこのボクセルサイズだけではなくて、他のパラメータというものもしっかりと確認していく。それをアジャストしていく必要があるわけです。Because on this particular situation, you can see that the voxel is very small. It's 76 microns. ボクセルサイズは非常にちっちゃいにもかかわらず、But the image doesn't have high resolution. イメージの解像度は非常に低いわけです。If you look at this other volume, the voxel size is larger, but the image has much higher resolution. 先ほどのものに比較すると非常に高い解像度があるのがわかると思います。So I will teach you during our course everything you need to know related to parameters in order to maximize your image quality. 本コースではですね、このようなパラメータを一つ一つ解決することによって、どのような形でこのイメージを最適化していくかということもお伝えしていきたいと思います。Another important component of the four pillars of imaging after you've done your acquisition is now how to correct data. データを再
した後は、どのようにデータをコレクトしていくか、正しいものに最適化していくかということが大切になってきます。Correcting data, it's one of the most important tools a dentist should know in order to maximize diagnosis. この治療診断の能力を高めるためには、どのような形でデータを最適化していくかということが重要になってきます。Because as you can see here, the same scan, when the data is corrected, that fracture becomes way more evident. これをコレクト、最適化することだけでですね、この歯根破切というのがより明らかに見えてくるのがわかると思います。So the idea here is every time that you open a scan, スキャンをオープンすると、you cannot just start navigating the scan like this. You have to learn how to adjust the data and the science behind adjusting your histogram. It's really important. すぐに読エスを始めるのではなくて、まずはデータをコレクトしていく、最適化していくことから始めることが必要なわけです。ヒストグラムを見てですね、このデータを最適化していくことから始めてください。Also understand that when you navigate the CBCT scan, 動かしていくときに、you also need to learn how to adjust slice thickness. スライスのシックネス、厚みというものもしっかりと確認していく、アジャストしていく必要があるわけです。And learn that there are different tools to help eliminate noise. And sometimes noise is not a problem. It's just going to help you increase the diagnosis of certain areas. So it's a combination between noise and the sensitivity and specificity of the volume. And we'll discuss this during our course. このメインコースではですね、この実際の CBCT の、ボリュームの、解像度だけではなくて、この、センシティビティとスペシフィシティですね、感度と得意度に関しても、このボリュームでどのような形で理解していくのが良いかということも、マスターコース、本コースでお話していきたいと思います。Another component about data correction is also has to do with acquisition, is the ability to enhance soft tissue with CBCT imaging. もう一つのデータコレクションの方法なんですが、これはですね、データ採得、アクイジションのところにも入りますが、この軟組織の、強化ということがあります。During our course, we'll talk about why is it important to enhance soft tissue during acquisition and data correction. メインコースではですね、このアクイジションとコレクションのフェーズにおいて、この軟組織の強化というものがなぜ必要なのか、どうやったらいいのかということも詳しくお話していきたいと思います。One of the tricks I can teach you tonight 一つトリッ has クをお to 話し do します with が、 how to scan the patient. どのような形でスキャンを取るかという形です。If you scan the patient with the lips collapsing against the gingiva, 歯肉の方にこのように口唇が、ついているような状態で撮影してしまうと、you will never be able to enhance the soft tissue contours around the dentition area. 軟組織のカントゥアというものは全く見て取れないですよね。But how is it possible for me to now observe the thickness of the soft tissue? では、なぜこれではこのように見えてきているのでしょうか？どうやったらいいでしょうか？ It's very simple. All you need is a lip retractor. 非常に簡単です。これ、簡単に必要なのはこのリップリトラクターをつけるだけなんです。During the course, I will show you other methods of how to enhance the soft tissue components of the mouth. コースではですね、どのような形で、このソフトティッシュ、軟組織の強化をしていくかということをもうより詳しくお話していきたいと思います。And I'll show you also how to review and classify gingival biotype. さらには、このジンジバルバイオタイプというものもどのような形で CBCT からレビューしていくのかということもお話していきたいと思います。And you will discover the importance of this analysis where there is a difference in healing when you have soft tissue that is long and thick.
皆さんご存知の通り、長くて厚い歯肉組織は治癒が早いですよね。versus short and thin. 薄くて短い組織は非常に治癒が遅いわけです、逆に。Then comes the data navigation component. After we adjust the data and we corrected the data, we're going to learn how to navigate the data properly. データを最適化した後にどのような形でデータを動かしていくか、見ていくかということが重要になってきます。And when you navigate the data, there are two components associated with it. One is the correct sequence of interpretation, so you don't miss important findings. 一つ目は、どのような形で画像を動かしていくかということが大切になります。そうすることによって、皆さんが見逃しをしないということができるわけです。And second are the techniques on how to navigate the volume. そして次いで、どのような形で動かしていくかというテクニックを知ることです。Because we have the parallax effect with CBCT imaging. CBCT イメージにはパラレックス効果というものがあります。That can have an influence on the shape of the object that you're observing. 形に影響してくるもの。On the size. サイズ。And density. 密度ですね。デンシティに影響してくるものです。And this is really important for those doing endodontics and doing surgery. 外科処置をする先生、そして歯内療法をする先生には非常に重要なコンポーネントになってきます。Today, I'm just going to show you how it changes shape and size. 今日はですね、シェイプとサイズをどのような形で変えていくかということもお話ししていきたいと思います。And for that, let's have a cooking lesson. クッキングレッスンの画像を見てみましょう。So imagine that you have a chef with a very sharp knife. シャープナイフを持っているシェフがいたとします。And now you have to slice a carrot. そして人参を切っていると。So if the knife is perpendicular to the carrot, ナ I イフが have ですね、perfect round circles. 垂直であればですね、この人参垂直であれば、きれいな形で平行の、人参が切れるわけです。So if I'm looking at an area of bone where I am going to come in here and place an implant, I have to be perpendicular to the area of interest. インプラントを埋入するときに骨に対してですね、これを見るときに垂直でなければいけないわけです。So being perpendicular to the area of interest here in this region of in the premolar region, I know that the width of bone is 7.1 millimeters. これを垂直にすることによって、骨幅というものが 7.1 ミリミーターであることがわかります。Now imagine that I have the same carrot and the same knife, but instead of being perpendicular to the carrot, I am cutting now on an angle. 少しアングルをつけて切ったとします。I don't have those perfect round circles anymore. 先ほど見たような形のきれいなラウンドの形態ではないのがわかると思います。So if I get the same case, 同じケースで、and I change the angulation slightly, just a few degrees. この角度を少し変えただけで何度かです。And I make a measurement in that same area. メジャーをしてみると、I now have 8.8 millimeters of bone instead of 7.1. 先ほどは 7.1 でしたけども、今は 8.8 ミリの骨幅があると理解できるわけですね。So every time that you navigate volume, you have to make sure that you are perpendicular to the area of interest. Because if you're not, you're going to have a problem with parallax. 毎回ですね、皆さんがこの読影をするときに、この画像を動かすときにはですね、必ずこの動画を左右して動かしていただいて、垂直にしていただく必要があるわけです。
So this is just a very simple explanation of this very important concept when it comes to the navigation of 3D scans. データをナビゲートするときには非常に重要な、非常に基礎的な、知識であります。And then after you learn the acquisition, the data correction, and data navigation, we now can go to the interpretation component. 最終的に今、アクイジションをやって、データの最適化をして、データをどのように動かすかを知った、最終的に読影をしていくわけです。And when we start the dynamic interpretation of CBCT imaging, it's important to remember that there are lots of data points that we need to learn in the correct sequence in order to maximize the diagnosis of the scan. 動的にですね、このインタープリテーション、読影をしていくときには、この CBCT の効果を最適に最上限に持っていくためには、適切にこの読影をしていく必要があるわけです。And I wrote an article for the American Association of Endodontists talking about the importance of the correct interpretation of CBCT volumes. これ AE で情報を書いたものなんですが、このコンビーム CT interpretation with the great power comes great responsibility というものを書いたんですが、大きなパワーのものに関してはより大きな責任が来るということで、非常に適切な読影をすることによって、この大きなパワーを使いこなせるということになるわけです。So when we look at the scan, I'm sorry, this particular patient that has 2 blade implants in the area of the central incisors. デンタル X 線写真を見てですね、上顎の前肢の部分に2つブレードタイプのインプラントが入っているのがわかると思います。And was having pain in the anterior maxilla and anterior mandible. 上下顎ともに前肢部のところに痛みがある患者さんです。We did a CBCT scan where we found why the patient was having pain was in the mandible because the tooth was fractured. これ CBCT を取ることによって、下顎からなぜ痛みがあるかというのは、この下顎の歯がですね、もう歯根発生を起こしていたのが分かったわけです。4-1 was fractured. 右下の1番ですね、にフラクチャーがありました。But when you have the correct sequence of interpretation, you can identify findings like this. ただし、読影のテクニック、順番を知っていたならば、他に、も所見があるのがわかると思います。この上の部分ですね。両方にある、ここの部分です。This is a 62-year-old male. 62歳の男性です。Does anybody know what that is? これ何でしょうか？皆さん、お答えして、答えがわかるでしょうか？チャットの方に書いていただいて、もしわかる方、ゲスでもいいです。何かご存知の方いらっしゃるでしょうか？ I know it's not even easy to see. It's very hard to see because it's so small and it's right at the edge of the volume. これ、エッジ、端の方の、読影になりますので、非常に難しい読影だと思うんですが、皆さん、見当がつきますか？これ何でしょうか？ Does anybody know what that is? Do you know? 皆さんどうですか？ To be honest, I don't know, but this going to be my guess. It could be like, somebody said like nasal palatine cyst. A nasal palatine cyst. No, it's not a cyst, right? You see how it's mixed density? It looks like it's like a malignant tumor or something, no? Yeah, this is I'll tell you what this is. This I thought it was a benign. This is what I thought. I thought this was a benign fibrous osseous lesion. これ両線の繊維性の、リージョンだと思ったんですが、But I asked for a biopsy because the patient was in pain and he shouldn't have pain on this. バイオプシーを、依頼しました。そうすると、The surgeon did not want to do a biopsy. サージョンは、この歯科医師はですね、バイオプシーをしたくないと言ったそうです。But I insisted. 私はもうしてくださいと
And after 強 the く言いました。 biopsy was done, the surgeon called me and thanked me for being strong with him so he could actually do the biopsy. This was a metastasis from prostate cancer. これはですね、サージョンは後々に電話してきてですね、ありがとうと、ドクター・アズレドに言ったそうです。なぜかというと、これはバイオプシーの結果ですね、がんの転移病巣だったということが分かったわけです。So this patient had to be treated for prostate cancer because of this finding that we did with a simple cone beam CT scan. このコンビーム CT をすることによって、がんの元々の病巣、前立腺がんですね。ありがとうございます。前立腺がんの転移層であることが、分かったわけです。なので、前立腺がんを治療して、さらには、この転移層のところも治療が必要になったということが分かったわけです。このシンプルな CBCT スキャンで分かったわけです。So there is a systematic a sequence of interpretation for all cone beam CT scans. And this is what I do on every case that I read. 読影するためにはですね、システマティックな方法というものがあるわけです。The first thing I do is to read the sinuses and the nose. 最初に私がするのがサイナスとノーズ。サイナスと。And I'm looking for mucosal thickening patterns, calcifications, bubbles, thickening and resorptions of the sinus walls. 粘膜の飛行のパターン、そして石灰化、バブルですね。泡を立てるような像がないか、そして、thickening resorption of sinus wall、上顎動壁の、厚みの増し方、もしくは吸収があるかないかということを見ていきます。Then I'm going to read the osteostructures. 骨の状態を見ていきます。In the osteostructures, I'm going to be talking about the low high density areas, cortical expansion, perforations, well-ill-defined areas, pathology in general. 高い低い、組織の密度の部分を見て、皮質骨のエクスパンション、パーフォレーション、皮質骨が拡大していないか、穴が開いていないか、パーフォレーションを見て、well-ill-defined っていうのは、境界明瞭、不明瞭なところを見ていく。そして、病変を見ていくということです。So after you clear the sinuses and the noses, the osteostructures, I also have to clear the soft tissue area. このサイナス、ノーズ、骨組織が終わった後に軟組織を見ていきます。So we're going to look for actinic calcifications, the problems with the salivary glands, vascular malformations, and so on. 軟組織に関してはですね、これ線のカルシフィケーションを見て、石灰化を見て、唾石を見て、この血管組織の、異形成をチェックしていくわけです。And after I've done the sinuses and the nose, the osteostructures, the soft tissue, the only thing that's missing now is the dentition area. 最終的に、歯を見ていくわけですね。And the dentition area, we're going to be looking for the missed canals, the calcifications, resorptions, widening of the PDLs, fractures, and dental abnormalities. 見逃し根管、石灰化、歯根吸収、そして PDL、歯根膜の拡大、歯根破切、もしくは骨折、そして歯科の異常形態ですね、アブノーマリティを見ていくわけです。During our course, we will have one advanced module on the nose pathology, on sinus pathology, and then also one advanced class just on the dental structures. マスターコースにおいてはこのサイナスとノーズの診断ということをまずしっかりとアドバンスモジュールで見ていきます。さらにはこのデンタルストラクチャー、歯科組織の高組織、歯科組織に関しても一つモジュールで見ていく予定です。Because there is a lot to learn that's not published yet when it comes to the interpretation of dental structures. このデンタルストラクチャー、歯科組織の歯科口腔内組織の読影というものは、まだパブリッシュされてない部分もたくさんあるわけですね。ですので、そういったものをしっかりと見ていく必要、習っていく、トレーニングしていく必要があるわけです。So, how do I differentiate lateral canals versus a vertical fracture? 皆さん、この読影をするときに、この側視ですね、ラテラルキャナルとバーティカルフラクチャー、歯根破切、垂直性の歯根破切、どのように判別していますか？ Let me show you the method that I developed. 私が、見ているメソッドというのを紹介したいと思います。
So what to do on situations like this, where you have a half moon shaped lesion arising from the mesial aspect of a tooth. この近親の、側壁のところに、半月状のこの効果像があるのがわかると思います。このようなケース、どのようにしますか？ The patient has pain upon percussion. これは打診痛がある患者さんです。So from a symptoms perspective, it overlaps with fractures or an acute apical periodontitis. 打診痛だけを見るとですね、急性の根栓性歯周炎なのか、もしくは破切があるのかということはなかなか判別がつかない状態です。We took a high resolution scan on this patient. 非常に高いレゾリューションのスキャンを撮影しました。And as we navigate the volume, これを動的に動かしていくと、you will notice a pattern that tells you what this is. この骨吸収のパターンが何であるかということを教えてくれます。Right now, you will see a line here. ここにラインが見えますよね。And as we continue to navigate and change the parameters of the scan, パラメータを少しずつ変えていって動かしていくと、you continue to see a line. このラインが And most ずっと見えますよ importantly, ね。a second大事な line のは also is seen here. セカンドラインはここに見えますよね。Line, a line. ライン見えますね。And this is the pattern. So every これが time you パターン see です a ね。line, but most important, a dot. ここの部分、ラインが見えると思うんですが、この円状になっているところも見てください。Line, line, dot. Line, Line to line to line, dot. Always remember dot this, です。a line, and a dot with your hand. You can show them what I'm doing, Kitamura-san. Look, line, line, dot. And a Line, dot. Always line, remember dot. this. Correct. Line, これを覚えてく line, ださい。dot. That is a Line, lateral line, canal. dot. これはラテラルキャナルです。Line, line, dot. Line, line, dot. So if you Line, line, remember dot. the case I showed you a few moments ago, 先ほど見せたケースに少し戻ってみたいと思うん where です we が、 had a premolar, プリ okay? モーラーがありましたよね。We are going to navigate this premolar here. これを動的にちょっとプリモーラーを動かしていきます。And what we're going to see here is a line, まず一つ目のラインが見えますね。a line, ライン、二つ目のライン。 and what is this pattern right here? A dot. これ So ドッ look, トがあります。 line, line, dot. 円状、 So when you 円 have 状 a のドッ line, トがあり line, ますね。 dot, this is not a fracture. This is a lateral canal. この時はラテラルキャナル、側視があるということになるわけです。 Line, ライン、 line, ライン、ドットですね。ここの部分で。 correct. Line, line, Interesting. dot. So that's how you know. So there's one question. Can Yeah, from line, Joe. line, dot be seen every time for lesion on the lateral canal? It doesn't matter where it is. It's always, always a line, line, dot from a lateral canal. Always です。 Always. 常にある。 And let me show you why, Joe. It's very simple to show you why. So let me go to another tooth. Let me go here to, 他の歯に行ってみて、見せてみ、皆さん actually, に I'm 見てい going た to だ go き to ます。 canine. It's going to be even easier here. 天使の Let 方 me に show you, 行きます let me ね。 show you, let me show you why this pattern is always the same. なぜこのパターンが常に一緒か、常にアイデンティカルかということもお伝えしていきたいと思います。
Perfect. Right here, it will work. Oops, right there. And now let me just zoom out here a little bit so you guys can understand what I'm trying to show you. So why is this pattern, line, line, dot, always the same? ラインラインドットがなぜ常に同じなのかということもお話ししますね。So, let me ask you a question here, Kitamura-san. What is this dark area that you see inside this tooth? What is this? This is canal. This is the canal. Root canal. You can tell them that I just asked you this. Oh, right. I just yeah. asked you, what is this dark dark thing here inside the tooth? You just told me that is the canal. The root. Yes. Correct? Yes. How do you know this is the canal? これ Because you have a なんで line, なんで you こ have れ a line, and a dot. なぜこれ根幹だということが言えるかというと、ラインとラインがあってドットがありますよね。これが、根幹の見極め方。私はこれは何ですかと答えられたときに3次元で見てですね、根幹であると答えたんですが、これもライン、ライン、ドットでありますよね。So every time that you look at a canal, no matter which canal you're looking at, is always the same, a line, and a dot. The difference from a lateral canal is it's not going to be vertical, it's going to be horizontal, but it's always going to be a line, and a dot, because that's the pattern that your brain uses to recognize a canal. キャナル、根幹はですね、どのような形態に関しても、もうこれライン、ライン、ドットなんですね。で、ラテラルキャナルに関しては、もう方向が違うだけで、それもキャナル、根幹であるので、常にこのライン、ライン、ドットというのは、この法則っていうのはアプライすることができるということなんです。And what we have today, it's amazing technology, which I'll be able to demonstrate in our course. さらにはですね、このような形でテクノロジーがさらに進化していって、本コースではより詳しいものを紹介できると思います。That allows us to see the line, dot component from a completely different angle. このテクノロジーを用いることによって、このラインラインドットというテクニックを違う方法で見ることができるわけです。And that is because we have now amazing software that I've been developing. 私が開発したこのソフトウェアを用いることによって、この他の方法でこのラテラルキャナルを見ていくことができます。皆さんこれ見てください。私もこの間見ましたけど、非常にもうすごいというか、ものなので。So you don't even need to know the patterns. Now you can actually see that this is a lateral canal, not a fracture. 先ほど言ったラインラインドットというテクニックパターンを知らなくてもですね、このラテラルキャナルをこのテクノロジーを使用することによって一発で分かることができるわけです。We will also talk about during the course about vertical root fractures. I will show you how to better diagnose vertical root fractures. 本コースではですね、より詳しくこの垂直性の歯根破切を CBCT からどのように診断していくかということもお話ししていきたいと思います。And the vertical root fractures, sometimes they're going to be easy to see, like in this case. And this is all I'm doing, is just to show you something that's easy. これは非常に簡単なケース、診断が簡単なケースの歯根破切のケースですが、これ皆さんにお見せします。And we will learn during our course that the best way to look for fractures, it's not to look for the fracture on the axial view. 皆さんが本コースで学ぶことの一つとしてですね、このアキシャルビューで歯根破切を発見するのは非常に難しいということです。But to look for the fracture line on the coronal and sagittal view. サジタルビューとコロナルビューによってこのライン、このフラクチャーのラインというものを確認していく方が良い方法であります。Like this. このような形ですね。ここに見えますよね、ラインが。And I will show you the techniques that I use to enhance this line and also to differentiate this line from beam hardening artifact. このラインというものをいかにより鮮明に見えるようにできるかというテクニックと、このアーチファクトですね、とどのように判別していくかということもお話していきたいと思います。
So the last thing I wanted to talk about on the webinar このウェビナーで最後にお話したいのが、is that for those that will be joining us in our course, 本コースにジョインしてくれる皆さんには、we'll be talking a lot about task-specific rendering. このタスクスペシフィックレンダリングという、お話をたくさん多くしていきたいと思います。And let me show you what task-specific rendering is. So the この idea タスク is スペシフィック that レンダリングが何なのかということを今からお話しします。when you have situations like this where you see the tooth draining through the furcation region, このファーケーションのリージョンがあって、そこの部分から排膿があるという症例です。I have the pattern, line, a line, and a dot. これパターンがありますよね。ライン、ライン、ドットのパターンです。So I already know that this is a lateral canal. 私はこれラテラルキャナルということはもう分かっているわけです。But task-specific rendering しかしながらこのタスクスペシフィックレンダリングを用いることによって、allows us to zoom in inside that canal このキャナルの中に入っていくことができるわけです。about 1,000 times with no loss of resolution. 1000倍近くまで近く寄ることによって、さらには解像度を落とさずにこの1000倍近くに寄ることができます。And this is an in vivo scan. This is just an ordinary scan. これは非常に普通のスキャンですね。皆さんが取るような非常に通常の Everything ス that キ you ャン will です。see here is software based. これはソフトウェアベースのテクノロジーです。Oh, sorry. Let's go here. So this is what task-specific rendering does. これが It タ allows スク us- スペシフィックレンダリングのやる方法です。It allows us to reconstruct the volume or the data with a specific task, with a rendering for a specific task. In this case, to observe the root. これは、このソフトウェアを使うことによって、ここの部分の、レンダリングをすることによって、ここまで近く寄ることができるわけですね。これ本当すごいですよね。So any scan can be done with this software. Correct. Okay. どんなスキャンでもですね、このソフトウェアを使うことによって、このテクノロジーでこれ同じことができるということなんですね。これ本当に僕も初めて見たとき、びっくりしました。So we can observe this in any direction we want. これいろんな角度から見ることが、このように見ることができるわけです。And as you can see, there's no loss of resolution. これ解像度も落ちてないですよね。We can add different types of filters. So you can see here a filter that is to see the pulp. さらにフィルターもアドすることができて、追加することができて、これがパルフフィルターという形のものです。これ非常に明瞭に見えますね。これもラテラルキャナルが見えますよね。But what is most impressive is what I'm about to show you now. 今からお見せするのが非常に、もっとインプレッシブ、感動的なものです。6 weeks ago, we became the first people in the world to publish about the next stage of imaging. 6週間前にですね、このパブリッシュを、世界で初めてしたんですが、これが NEXT ステージの CBCT のテクノロジーです。Which is realistic rendering. これがリアリスティックレンダリングというものです。And now it's the ability to show, and this is a 3D volume, it's the ability to show not only color, but also texture. この 3D リアリスティックレンダリングを用いることによって、これ CBCT からレンダリング構築したもので、もう非常に骨の様式であったりとか、色だけでなくて、雰囲気もですね、テクスチャーも、これはレンダリングしていくということができる、構築することができるようになったということです。And also to increase the dynamic range of the DICOM that we currently see with our units. このダイナミックのレンジを、動的なレンジを広げてみると、And by doing so, we enhance the edges of the volumes, which gives us better understanding of very fine detail around sharp edges like this. この境界を明瞭にすることもできるわけです。なので、
そういうことによってエッジを見えるようにして診断によりよく役立つものができる、見ることができるわけです。And then when we align this with realistic rendering, it really allows us to better diagnose the dentition and the pulp tissues. さらにはこのリアリスティックレンダリングを用いることによって、この歯髄組織を見ることができて、さらにはこの骨組織、そして歯牙の状態も見て取れることが、非常に簡単に見て取れることができるわけです。And realistic rendering is excellent, for example, to observe very important anatomy that we clearly don't see as much when we navigate the volume. For example, the posterior superalveolar artery. CBCT だけではですね、単純に見ることができなかった、このような posterior superalveolar artery ですね、上行歯槽動脈、上行歯槽動脈ですね。であったりとか、上顎動脈ですね、の枝の上行歯槽動脈も見ることができるようになってくるんです。このリアリスティックレンダリングを用いること。So look at this. This is a task-specific rendering for the sinus. And we are going to now observe the canal sinuosis that does anastomosis with the infraorbital canal and the posterior superior artery. はい、これがですね、リアリスティックレンダリングで上顎道を見ていったものです。非常に、明確にこの動脈層が見えてくるのがわかると思います。And we'll discuss all this anatomy and the importance of each one of those branches during the course. このブランチであったりとか、これ一つ一つですね、どのような役割があるかということもメインコースでお話をしていければと思います。CBC でこれが見えるっていうのはすごいですよね。So we'll learn about this tiny little foramen right here. このちっちゃなフォレーメンもあります。この項で And す how ね。important that is towards treatment planning. どれだけこの項が臨床的な治療計画に大切なのかということもお話しできると思います。And just to show you, again, realistic rendering in real time. これリアリスティックレンダリングを用いてすることによって、このような形で見ることが取れるわけです。And realistic rendering can also be applied to dental implants. このリアリスティックレンダリングは、このインプラントも見て取れることができるわけです。Let me add one thing. これ、CBCT の写真で、これはCBCT から読影したリアリスティックレンダリングをしたもので、これインプラント単体を写真撮ったわけではないんですよね。これ CBCT からリアリスティックレンダリングというテクニックを用いて、このような形で浮かび上がらせているものなので、もう非常に繊細ですよね。ここまでできるようになったのかと、非常に驚いています。And then from here, we'll talk about applications of how to better evaluate, for example, bone loss around a dental implant. さらにここからですね、デンタルインプラントの周りの根吸収ですね、骨吸収ということも審査することができるわけです。But most important, what software is doing today is to bring in those dental implants to life. このようなことをすることによって治療計画をしてしっかり立てることによってインプラントをですね、再度蘇らせることも考えられるわけです。Because look, that's the same case we just saw. これがですね、bring into life というのは蘇らせるというより、このような形で浮かび上がらせることができるという意味合いでしたね。なので、リアリスティックレンダリングができるわけです。And the idea is that you can actually slice those implants and actually see the internal components from a realistic perspective. リアリスティックレンダリングをすることによって、これ、外側から見るだけではなくて、スライス像も見ることができるわけです。And with the correct data correction, データコレクションを最適化することによって、we can now see the invisible. 先ほど言ったように、見えないものが見えるようになってきています。For example, most of us cannot count how many gutta percha cones are inside this tooth. 皆さん、これを見たときにですね、何本のガッタパーチャーポイントが入っているかというものを確認することができるでしょうか？ Because of white contrast artifacts. 無理です。なぜならば、ホワイトコントラストが非常に強くて、アーチファクトもあるからです。But with the right correction tool,
such as a filter that we developed called booming artifact reduction. Booming artifact reduction. ブーミングアーティファクト、リダクションというそれを低くすることによって、これがですね、バーをですね、このガッタパーチャーのアーティファクトを非常に少なくすることができるフィルターを我々は開発しました。The invisible now becomes visible. 今はですね、見えなかったものが見えるようになっているようになってきています。And you can now count how many gutta cones are inside the tooth. 今見て取れるものは、そうですね、このガッタパーチャーのコーンが何本あるかというものが見えてきています。このフィルターを使うことによって。And what's interested is now this is opening a whole new era for cosmetic dentistry. さらにはこの新美歯科というものの、新しい扉を開けたとも考えています。Because with high resolution CBCT scans, 高い画素数の CBCT スキャンを取ることによって、we can evaluate restorations and enamel thickness レストレーション CBCT imaging. も、見て取れるようになってきています。So I'm going to show them something that I'm currently working on. 今から私が、非常に力を注いでいるものを紹介したいと思います。Which is three-dimensional analysis of veneers. 3次元の、3次元的なエバリュエーションですね。審査をする、このベニヤの審査です。Where a CBCT scan is acquired and with the correction of the data, you allow us to see what was never seen before with imaging, which is the cement line of those veneers and where you have gaps within the veneers and the dentition. 今までですね、この CBCT で見て取れなかったようなものなんですが、データを最適化して、さらにはこのソフトウェアのフィルターを使うことによって、このベニヤの厚みだけではなくて、セメント質の厚み、そしてそのセメント質、ベニヤとシガのギャップというものも見て取れるようになってきています。So as you can see here, you can see now that there is this gap on the acquisition. I'm sorry, on the veneer. Right. That explains why is it failing. ベニヤのところにギャップがあるのがここで見て取れると思うので、それが原因でこのベニヤというのが失敗に陥ってしまったということもわかるわけです。Okay. So yes, we can get data correction and go from here to here to better see your scans. データコレクションをしっかりすることによって、先ほどあった明るいものからこの歯根破切があるというのが分かるようになってくるわけです。So in essence, what I'm trying to tell you with this webinar, このウェビナーで皆さんにお話したいのは、is to give anything less to your best to your patients is to sacrifice your gift. To give anything less than your best. 皆さんのベストでないものを与えるということが、sacrifice is to the sacrifice, I guess. ギフトを、犠牲にするということになるわけです。So, it's important that you understand that anybody can have access to technology. 皆さん、テクノロジーにアクセスすることはできるわけですよね。But there is a difference between access to technology and proficiency with the technology. テクノロジーにアクセスができることと、テクノロジーをしっかりと使えるというのは全く別物です。And in order to allow you to better have proficiency with imaging technologies, しっかりと効率的にですね、しっかりとこのテクノロジーを使用する、使うという、効率的に使うということをするためには、we are bringing to Japan the first Master CBCT imaging course. 我々に you and I. CBCT コース、マスターコースというものを今回作りました。So this is going to be very unique because we will offer 15 hours of
education on 3D imaging. 15時間の、計15時間のエデュケーションを得ることができるわけです。And all the lectures will be recorded and available for the students after they were presented. すべてのレクチャーをレコードしてですね、再聴講が1ヶ月間可能になっていきます。And the students will be able to also send me cases during the course so we can actually discuss some of those cases live in our discussions. 皆さんが疑問に持ったケースであったりとか、診断に迷ったケースを私に送っていただければですね、コースの中でディスカッションをしていくことも可能になります。And as a token, as a gift for you spending this last couple hours with us, we would love to extend you an early bird registration discount for the course. 皆さんがこのような形でですね、土曜日の夜に時間を割いていただいたこともありますので、この6月10日までですね、アーリーバードということで、通常2100ドルなんですが、300ドルオフでですね、1800ドルで現在申し込みが可能になっています。And we are going to place we're going to place right now the link to register on the chat. チャットのところにですね、このレジストレーションのリンクを貼りますので、皆さん興味があられる方はですね、今、Dr. アズビロが、リンクをチャットのところに貼っていますので、ここをクリックしていただくとですね。And also to tell you that the webinar will be available for those, for you to rewatch it after, within the course. So within the site of the course, the webinar will be available there. このウェビナーもですね、録画していますので、再度、この、見ることはできるようになると思います。で、クリックしていただくとですね、コースのところすべて英語なんですが、The Ultimate CBCT Imaging Course Japan とあって、US dollars、US dollars アメリカドルで1800ドル、Buy Now っていうところが、購入のところになりますので、まあ皆さん興味があればですね、このドクターブルーノと非常に濃い濃密な時間を過ごすことができると思いますので、ぜひご検討ください。6月10日までは300ドルオフで1800ドルで申し込みが可能になります。And I have a surprise for everybody right now. 今は that even you don't know. Yeah. You can tell them that. Yeah. ここの部分はですね、皆さんが知らないことをですね、皆さんにお伝えできるチャンスだと思いますので、ぜひ皆さんこのコースに参加いただいて一緒に勉強していきましょう。For those who sign up for this course, I will give, you will have the privilege to use the Evo software for 2 months for free. Oh, wow. You'll be the first one in the world to use it for free. Can I use it? 2 months. Okay. これ、サインアップした皆さんは特別にですね、この先ほど見せた、so they can do like a realistic rendering as well. They will be able to do, as long as they have the correct hardware within their computers, they will be able to do realistic rendering and use all the tools that we'll see on the course. And I will have the software available for them for 2 months. Oh, wow. Okay. So 皆さん、登録していただいた方にはですね、2ヶ月間フリーで先ほど言ったソフトウェアを体験していただくことができます。2ヶ月間ですね。これはもう世界で、When was it published? Like you said like 6 weeks ago? Yes, I can send there are about 15 articles, including the cover of the JOE that was done with our software. So I'll be happy to send everybody the papers if they want to see what it does. Okay. JOE のカバーのページになったアーティクルも含めて15個現在パブリッシュされていて、非常に、今来ているテクノロジーです。なので、そのテクノロジーも、申し込んでいただいた方は2ヶ月間使用することができるということもお付けいたしますということですね。何か質問等があれば、できる限りお受けしたいと思いますが。And with that, I would like to say thank you, arigato, for everybody that stayed here with me and you. And I hope that you guys got to learn a little bit more about imaging. And then you can hope that you can join us for our course because it will be amazing. 皆さん本当にお忙しいところここに来ていたありがとうございました。
皆さんも、もしメインコースでお会いすることができれば非常に嬉しく思いますので、どうぞご検討くださいということですね。So, there are several questions. Sure. And Let me kill this here. Yep. There yes. So now, first question may not be, I'll ask that. So what do you, what company do you recommend if you want to buy like convenience CD? So this is something that it is very interesting because it depends on how you want to use your CBCT, right? CBCT How are you going to use your CBCT? You know, the needs of an endodontist are different than the needs of an oral surgeon. Right. So それは一つクエスチョン、皆さんにはクエスチョンなんですが、どのようなことで CBCT を使う予定ですかということに尽きると思います。例えば、エンドドンティストが使うものと、この口腔外科が使う CBCT というのは全く違うものであるべきだと私は感じているからです。And then there's also an issue of space within your office. And also an issue associated with your finances. How much money are you willing to spend? あとは、お金の問題ももちろんあると思います。So, in my opinion, the best CBCT unit in the world from a resolution perspective 解像度の問題で一番いい、私が一番世界で一番いいと思っている CBCT は comes from Japan. 日本から来たものです。And it's the Aquitomo from J. Morita. J. Morita の、ものです。ですので、J. Morita の、CBCT というのが一番私は解像度に関してはトップであると思っています。ね。However, the limitation of the unit has to do with the size of the field of view. It doesn't do a full head yet. しかしながら、このユニットに関してはですね、フルヘッドの、ものは取れないので、フィールドビューがないので、それが少し問題になってくるケースもあると思います。まあ、ただ、like エンドドンティストとかに関して言うと問題ないと思いますね。I have no problem about it. I mean, like, you wouldn't have a problem with that, correct? However, it's very large. Right. Yeah, an oral surgeon will have problems with that unit because they will not be able to use the unit to plan orthodontic surgeries, for example. Right. そう、なので、口腔外科に関しては問題が出てくるかもしれないということですね。また非常に大きな機械であるので、スペースの問題もあると思います。ということです。Alright, so go ahead, but the other thing I was going to tell you is that Japan has excellent manufacturers of CBCT imaging. マニュファクチャーとしては日本はですね、非常に高いレベルの、ものがいくつもありますよね。And when looking at a CBCT scanner, CBCT スキャナーを見るときに、to me, the most important thing besides the final resolution レゾリューション、解像度というのが非常に重要になってくると思います。is the workflow on how to acquire the image. そして、how to acquire image ですね、どのような形で画像を取得するかということです。And we'll discuss those factors during our course because, and it's important that you understand this, there is a huge difference between acquiring a cone-beam CT scanner, let's say on a sumo wrestler that is very large, very big, versus, a young, healthy individual that is very thin and small versus a child that just had trauma. So you have to be able to have a machine that can accommodate the spectrum of patients that you'll see in a dental practice. 私が何が言いたいかというと、大きな、お相撲さんとですね、ちっちゃな外傷を受けた子どもではですね、CBCT の撮影の仕方というのは全く異なってくるわけですよね。ですので、どのような形でデータを取得していくかということも考えないといけないわけです。そういったこともですね、マスターコースでお話していきたいと思います。And there's one more question. So so in Japan, I've heard CBCT, a lot of general dentists have CBCT in the office private practice. And so like in general, like people saying that in US, we dentists have a little bit more income, but why not? Like, why not the general dentist buying the CBCT? We have it like in the dentist,
but not a lot of general dentists in US have. Oh, no, they have a lot. They have a lot. Okay. Here in the United States, just to give an idea, the numbers right now is that approximately 25,000 offices have CBCT scanners in the United States. 25,000件のオフィスで、通常の一般のオフィス。You are talking about your general dentist or like a general dentist and specialists. The specialists are the ones that bought first, but most offices now, general dentists, are buying CBCT in the United States because they, number one, they want to place implants. Number two, they want to do a little bit of endo. And number three, there are things associated with CBCT scans in the United States that are very popular with some general dentists like TMJ analysis and airway analysis. Right. So 今はですね、増えてきているみたいです。過去はですね、私もそのように感じていましたけど、今はですね、持っているジェネラルデンティスト非常に多いですね。で、例えばインプラントを埋入したいとか、エンドをしたいとか、あとはエアウェイですね、軌道の確認をしたいとか、あとは TMJ ですね、顎関節の確認をしたいという方も多いので、そういった形で確認をしてきている人が多いということですね。モニターの影響はどのぐらいあるのかっていうのはどういう意味でしょうか What is I don't really understand the actual question, but it says maybe like you may understand. What is the effect of the monitor? Does it make sense to you? Oh, the monitor? Yes. So monitors are not really that important when it comes to reading CBCT scans. Okay, CBCT. So what does it mean? It's not really important. The monitor itself is not really that important. When reading CBCT scans. The environment around you is. そこまで重要ではないということです。環境の方が非常に重要であるということですね。The biggest enemy of CBCT interpretation from a monitor perspective, it's glare on the monitor coming from windows and the sun. Could you say it again? I'm sorry. So the biggest enemy, right? The biggest problem with CBCT interpretation, it's actually glare from the sun or windows. Got it. So make sure that the environment that you're reading your scans doesn't have a lot of glare coming from the window. Because that can actually interfere with your reads. すみません。モニターの影響はどのくらいあるでしょうかっていうのは今分かりました。モニターの影響というよりは、環境の影響ですね。例えば日が差している状態の、ところで部屋を見ていると、非常に画像が見えづらいと、同型しづらいというのがあるので、それは気をつけた方がいいと思いますということですね。Okay, so, and one question. 皆さん、Q&A の方に書いていただければアンサーできると思います。One question is from Joe, and he was he's, one of my, the best friends. And I was wondering if you have ever worked with a clinical anatomist on any project, business, research, invention. With a clinical anatomist? Yes, correct. Actually, he is. I'm sorry, I did not understand the question. Actually, I think like he's a clinical anatomist. So he's working a clinical anatomist. Okay, got it. Yes, clinical. And actually he's the one. And he's asking whether, have you ever worked with them? Not necessarily with an anatomist, but in our group, we have 4 radiologists, 2 ENT doctors with PhDs, and also several surgeons that are doing this. But what we have done also with the University of Texas in San Antonio is to do the studies of microanatomy with CBCT imaging of the apices of teeth. So that we have done it in different capacities, but not necessarily with an anatomist, but with folks that had anatomy projects that came to us and asked for our help. 具体的なところは今岩永先生の質問なんですが、クリニカルアナトミスト、臨床の解剖学者と働いたことがありますかということなんですけど、彼のチームにはラディオドロジスト、放射線科医と、あとはですね、耳鼻科のドクターともいるそうです。なので、そういったことで一緒に働いていますが、時折ですね、そういった形でマイクロ
の、アナトミスト、介護学者の先生と働くこともあるということですね。And can I ask how much will be the software cost in the future? So Sure, yeah, it will be a monthly payment of about $150 if you're interested in keeping the software. $150の、コストがかかる、マンスリーコストですね。It's like a subscription, right? Correct. Okay. サブスクライブ方針で、月$150のソフトウェアのコストがするそうです。Yeah, and currently, since you already have the software, for folks around the world, you actually pay $1,000 to actually be able to install it. And this fee will be waived for those because you already have the software. ソフトウェアが、$1,000 かかることもあるんですが、持ってる方に関してはですね、それも必要ないと思いますのでということですね。で、one of the attendees asking whether so when we have that software and we can take a look as a reality, like a realistic rendering technique, like Sure. you showed, like implant and Yeah, absolutely. So the only thing that is important for me to explain is that in order to run realistic rendering, you must have an NVIDIA video card on your computer with at least 4 gigabytes of memory. 4GB の、メモリーがあるビデオカードというものが入っていれば、見ることができます。それはハードウェアの問題ですね。なので、それはIT の方に聞いていただいて、このビデオカードというものが必要だということで、インストールしていただければ問題ないんじゃないかなと思います。ですので、クエスチョン、質問にもありますが、最後のリアリティあふれる画像はぜひ試してみたいということなんですが、この2ヶ月のソフト体験ということで体験することができる。しかしながら、そのハードウェアで4ギガのビデオカードがあることを確認してくださいということですね。これはもう簡単に導入することができると思います。Let me show you how the software works. ソフトウェアがどのように働くかということをお見せしますね。Although the purpose of the course is to teach you how to read it, right? But here is, so you got your DICOM data. Now I'm just going to launch the case. So this is a software you are. Yeah, I'm just doing this live. これがソフトウェアらしいです。DICOMデータを入れて、このソフトウェアを立ち上げます。そうすると、このような形で出てくるわけですね。So I just opened this case that has a large lesion here on 大きなリージョンがあるわけですね。前肢部の側接枝の部分です。Right, so here on 3D, we have hundreds of different types of what we call task-specific rendering. So I can come here to Endo and type this guy, and we can start zooming in and start just adjusting the data a little bit like that. これはですね、100種類以上のthose are all different types of filters that will enhance. For example, this one enhances apical lesions. So immediately you'll see that there's a lesion here on the bottom and a lesion on the top. It's amazing. Yeah, so これが見ることによって、これは混線病変を there is the lesion right there. Just because I click one button, it already showed you. There's one here and one here. 下にも見えますよね。So if you want to do realistic rendering on this case, all I have to do now is click this button, and this is real-time rendering. There we go. これはリアルタイムレンダリングです。レンダリングをしていきます。Right, so that's that. And then you can actually play with lighting. ライティングを少し調節していくわけですね。岩永先生、どうですかこれは。すごくないですか解剖学の。And again, that's the volume right there, right? I'm just playing. これが CBCT から作ったレンダリングですね。And you can see that there's perforated the floor of the sinus. I'm sorry, the nasal fossa. サイナスのところのパーフォレーションもあるのはあると
かると思います。There. リクのところもありますね。So just one click. クリックで、このような形のリアリスティックレンダリングもすぐできるようになるソフトウェアです。ですので、質問来ていますけど、今後 CT 機器をいいものに投資するのか、今回紹介していただいたようなソフトウェアに投資するのか。Okay, so this is I think it's a very interesting question. So nowadays, like you develop this kind of software, and what do you think is more important, like rather than having the better CBCT or having the better software? Both. Like You need both. enhance. Both. どちらも大切だということです。So there is just so much the software can do to enhance data. I can still enhance data that is not so good. But when data is really good and then you put in a very powerful software, then the sky is the limit. Okay. So, 両方大切だと。当たり前といえば当たり前なんですが、いいデータをいいものでレンダリングするとより良いものが出来上がる。ただしデータが悪くてもある程度このソフトウェアを使うことによってエンハンス強化することができると。ただこの使い方に関してはですね、本コースの方でしっかりとお話をしていきたいと思っていますので、ぜひ検討されてください。これ本当に世界が変わってくると思いますので、診断に関しても治療計画に関しても、これ本当に世界で今年の先月ぐらいにオープンしたものなので、世界で初めてのコースになると思いますし、本当に最先端を走っているドクター・アズベドにこのようなコースをしていただけるのも非常にいい機会だなと思っています。皆さんにぜひ参加いただきたく思っています。これすべて使えるソフトウェアですね。私も非常に前回見させていただいてびっくりして、まだ今もあまり追いついてないんですけども、すごいですよね。Okay, so I think it's almost that time, and 皆さん、本当にすべての質問にはちょっとすみません、お答えする時間がなかったんですが、本コースではwe're gonna answer all the questions like in the main course. So メインコースではですね、すべてのクエスチョンにアンサーしていきたいと思いますので、ぜひこのコースに参加していただいて、2ヶ月間のこの先ほど私も知らなかったんですが、このソフトウェアの使用も可能になりますので、ぜひ私もそれ自体を楽しみにしています。もしここの部分にチャットのところに、この So I'm gonna put this one again in the chat and let me see. I can do it right here. So that's the okay. So that's where you can register. Okay. So the newest ここの新しいところのチャットの部分に、https hotmart eSchool Japan というのがありますが、そこで、レジスターできますので、皆さんぜひ、レジスターされてください。で今回ですね、私の所属する DSL Japan、デンタルスケアジャパンですね。デンタルスケアジャパンに、機会をお借りしてですね、ウェビナーの、お手伝いをしていただきますので、最後に感謝申し上げたいと思います。デンタルスケアジャパンの方でも、いろいろな取り組みしてますので、ぜひウェブサイトをチェックしていただいて、ぜひそこもフォローアップしてください。So, thank you very much, Dr. Azevedo, for the lecture. No, thank you. Yeah, we look forward to, working with you for the future lectures. And 6月の26日ですかね、から1日が始まります。皆さん、リアルタイムで参加できなくても1ヶ月間の視聴は可能になりますので、ぜひですね、この機会に参加をされてください。もし疑問点とかあればですね、私でも構わないんですが、基本的にはこの英語なんですけど、ここに書いてありますので、そこから、購入というか、参加を、レジスターをされてください。もうすでに何名も参加いただいてますので、人数も限りありますので、ぜひ、皆さん参加を早めにされてください。はい。Okay, so we are, we finished. So thank you very much again, and we look forward all to seeing you again in the main course. メインコースで皆さんではお会いするのを楽しみにしていますので、ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you very much.